en una tierra donde las estaciones aún no conocían el dolor del invierno, una joven diosa llamada Perséfone, hija de la gran Deméter, guardiana de los campos, las flores y las cosechas. Nacida de la luz del sol y el susurro de los vientos tibios, Perséfone era la alegría misma hecha persona. Sus pasos hacían florecer los prados, su risa despertaba a los pájaros dormidos, y allí donde posaba sus manos brotaban margaritas, amapolas y azucenas, como si el mundo la esperara para comenzar a latir. Vivía junto a su madre en un valle secreto, escondido entre montañas suaves y ríos de agua cristalina, donde los árboles susurraban canciones antiguas al ritmo del viento. Allí cada día era una fiesta de colores, aromas y sonidos. El cielo era tan claro que parecía una tela pintada con pinceladas de azul y las nubes se movían lentamente, como si tampoco quisieran interrumpir la paz de ese lugar. Deméter adoraba a su hija con un amor tan profundo que el mundo entero florecía solo por verla sonreír. Cuando Perséfone corría entre las flores con su túnica blanca flotando como alas de mariposa, la tierra se sentía viva, generosa, fértil. Los campesinos levantaban sus rostros al cielo y agradecían. Los animales salían de sus escondites. Hasta las semillas en lo profundo de la tierra sentían el llamado de la vida. Perséfone, sin embargo, era más que una criatura de belleza. Tenía un alma curiosa y un corazón que amaba lo simple. Podía pasarse horas sentada al pie de un sauce, trenzando coronas de flores silvestres, cantando con los ruiseñores o escuchando a las abejas contarles secretos al oído. No le interesaban los tronos ni los templos, ni sabía de reinos oscuros o de los dioses que tejían destinos desde lo alto del Olimpo. Para ella, el mundo era un lugar hecho de luz, perfume de hierbas y el calor de los abrazos de su madre. Aquel año la primavera era especialmente hermosa. La naturaleza parecía querer celebrar algo, aunque nadie supiera qué. Los narcisos crecían más altos, los campos se teñían de oro y lavanda, y hasta el sol parecía más brillante, como si adivinara que algo estaba por cambiar. Una mañana, mientras Perséfone recogía flores junto a sus amigas, las ninfas del bosque, se alejó un poco, atraída por un lugar que nunca había explorado. Había un claro nuevo, donde un círculo de narcisos crecía como si lo hubieran plantado las estrellas. Se agachó para cortar uno, curiosa, sin saber que aquel instante tan dulce y simple iba a marcar el comienzo de una historia que cambiaría para siempre el rostro del mundo. Y así, entre flores, risas y luz dorada, comenzaba el viaje de Perséfone. Aún no lo sabía, pero las estaciones del mundo estaban a punto de nacer, tejidas por su destino. El sol brillaba alto, filtrando su luz dorada entre los árboles del bosque. Las hojas susurraban como siempre y los pájaros tejían melodías invisibles en el aire. Perséfone avanzaba con una corona de flores en las manos, su túnica flotando como si el viento bailara con ella. Las ninfas la habían perdido de vista unos momentos antes, cuando se desvió hacia aquel claro oculto donde los narcisos crecían en un círculo perfecto, como si alguien los hubiera plantado con intención. La joven se agachó para cortar uno, fascinada por su perfume, pero al tirar suavemente del tallo, el suelo tembló. Fue un susurro primero, casi como un latido profundo bajo sus pies. Luego, el temblor se convirtió en un murmullo más grave, una grieta silenciosa que se abría lentamente entre las raíces de la tierra. Perséfone retrocedió confundida. Los narcisos se mecían con el viento. Pero el cielo seguía azul y sereno.
Nada parecía estar mal y, sin embargo, algo antiguo y poderoso despertaba debajo de sus pies. Entonces, sin advertencia, el suelo se abrió con un estruendo suave pero firme, como si se desgarrara un velo entre dos mundos. De entre la oscuridad emergió un carruaje majestuoso, tirado por 4 caballos negros como la noche sin luna. El aire se volvió más frío por un instante, y el silencio se apoderó del bosque. Sobre el carruaje, un hombre alto y solemne sostenía las riendas. Vestía un manto oscuro que parecía hecho de sombras y estrellas muertas. Sus ojos, oscuros como la obsidiana, no eran crueles, pero sí profundos, insondables, como si pudieran ver a través del tiempo. Era Hades, señor del inframundo, hermano de Zeus, el dios del reino invisible bajo la tierra. La había visto antes a lo lejos en las praderas doradas. Había sentido algo extraño al observarla, una calidez que no existía en su reino sombrío. Y aunque su mundo no conocía la flor ni el canto de los pájaros, ahora deseaba llevar a Perséfone consigo como reina, como luz dentro de la sombra. Antes de que Perséfone pudiera correr, el carruaje se acercó y con un gesto suave pero firme, Hades la tomó de la mano y la subió a su lado. No hubo violencia, pero sí una fuerza irresistible, como el peso del destino. La tierra se cerró tras ellos en un suspiro, dejando solo el eco del viento y un puñado de narcisos caídos donde ella había estado. Las ninfas corrieron al claro al escuchar el sonido, pero ya era tarde. No quedaba rastro de su amiga, salvo el aroma suave de las flores y un leve temblor en la tierra. Debajo del mundo conocido, Perséfone descendía por caminos que nunca había imaginado. Al principio sintió miedo. El silencio del inframundo no era hostil, pero sí extraño. Los túneles estaban cubiertos de piedra brillante, como si la noche tuviera venas de plata. Criaturas que solo los mitos susurraban en sueños se escondían en las sombras y el río Estigia murmuraba secretos al pasar. Hades no hablaba mucho, pero la miraba con respeto, como si supiera que estaba en presencia de algo sagrado. No buscaba asustarla, pero tampoco le pidió permiso. El destino ya estaba escrito en algún rincón del universo. Mientras el carruaje avanzaba, Perséfone se aferraba a su corona de flores, ya marchitas por la falta de sol. En su corazón una semilla nueva comenzaba a germinar. No era flor, ni fruto, ni canto. Era el primer brote de una transformación que cambiaría no solo su alma, sino el ritmo del mundo entero. Y en la superficie, muy lejos de allí, Deméter sintió el vacío. Un presentimiento frío se posó sobre su pecho y supo, sin necesidad de palabras, que algo le había sido arrancado. El cielo seguía azul, las flores aún reían al sol, pero la primavera, sin su hija, acababa de comenzar a morir. Deméter sintió el vacío antes de escuchar la noticia. Fue como si el viento se detuviera de golpe, como si la tierra olvidara su latido por un instante. Estaba en un campo de trigo, con el sol bañando su piel y la brisa tibia acariciando las espigas doradas, cuando un escalofrío le recorrió el cuerpo. Perséfone susurró, sin saber aún por qué su corazón se encogía de angustia. Su instinto no se equivocaba. Pronto, las ninfas del bosque llegaron corriendo, con lágrimas en los ojos y coronas de flores deshechas en las manos. Entre sollozos le contaron lo que habían visto, el suelo abriéndose, un carruaje negro emergiendo de la nada, el grito ahogado de Perséfone mientras era llevada hacia las profundidades. Deméter cayó de rodillas. El trigo a su alrededor, que había crecido fuerte y dorado bajo su bendición, se marchitó al instante. Una sombra cubrió su mirada.
¿Quién se la llevó?, preguntó con un tono que hizo temblar el aire, pero nadie tenía la respuesta, y entonces comenzó su búsqueda. El llanto de una madre puede hacer temblar el mundo. Durante días y noches, Demeter recorrió la tierra sin descanso. Viajó a través de montañas, ríos y valles, llamando el nombre de su hija en cada rincón del mundo. Preguntó a los árboles, a las estrellas, a los dioses del Olimpo, a los mortales en los campos. Pero nadie sabía dónde estaba Perséfone. Nadie quería hablar. Caminó hasta desgastar sus pies. Se disfrazó de anciana para mezclarse entre los humanos, buscando alguna pista, alguna palabra perdida en el viento. En cada pueblo que visitaba, la gente la veía llegar con los ojos oscuros de tristeza y la piel pálida de desesperación. Y sin saber por qué, sentían un frío nuevo, un viento desconocido que nunca antes había soplado en esa época del año. Porque allí donde Demeter pasaba, la tierra comenzaba a cambiar. El calor del sol ya no era suficiente para hacer brotar las semillas. Las flores dejaron de abrirse. Los frutos permanecieron verdes, temerosos de madurar en un mundo sin alegría. Los ríos corrieron más lentos, las aves dejaron de cantar y por primera vez el mundo sintió algo que nunca antes había conocido, el silencio del invierno. Y mientras el hambre y el frío avanzaban sobre los hombres, Demeter seguía buscando. Hasta que un día llegó a una cueva oscura en lo profundo de la tierra, donde habitaba Hécate, la diosa de la magia y los secretos olvidados. Su rostro estaba oculto por un velo, y en su mano sostenía una antorcha de fuego pálido. Demeter susurró su voz como el eco de un viento lejano. Yo no vi lo que ocurrió, pero alguien sí lo vio. Y entonces la llevó hasta Helios, el dios del sol, el único que con su luz todo lo veía desde los cielos. He visto lo que buscas, dijo Helios, con la solemnidad del día que se apaga al atardecer. Fue Hades quien se llevó a tu hija, la llevó al inframundo. Demeter sintió cómo su corazón se rompía en pedazos, pero cuando levantó la cabeza ya no era una madre afligida, era una diosa furiosa. Con el puño cerrado hizo un juramento: si su hija no regresaba, haría que el mundo entero sintiera su mismo dolor. El suelo se volvió árido, el cielo gris, los árboles desnudos. El invierno había nacido, y en el inframundo, lejos de la luz, Perséfone sintió algo nuevo en su pecho, una melancolía que no era suya. Era como si el eco de la tristeza de su madre la alcanzara, incluso en aquel reino de sombras. No lo sabía aún, pero la semilla de su transformación había comenzado a germinar. Los dioses observaron en silencio lo que sucedía en la tierra. Nunca antes la naturaleza se había detenido, nunca el frío había abrasado los campos con dedos de hielo, nunca los ríos se habían secado bajo un cielo mudo y sin color. Demeter no regresó al Olimpo, no atendió los templos dedicados en su honor, no escuchó las súplicas de los hombres que morían de hambre. Solo había un pensamiento en su mente: recuperar a Perséfone. Cuando Zeus vio que el mundo estaba al borde del colapso, supo que debía intervenir. Los dioses podían permitirse muchas cosas, pero no podían sobrevivir sin los mortales que les rendían culto. Así que envió un mensajero al inframundo, Hermes, el veloz y astuto dios de los viajeros y los heraldos. Con la gracia de los vientos, Hermes descendió por los caminos oscuros del reino de Hades, atravesando el río Estigia y pasando junto a las almas de los difuntos, que lo observaban con ojos vacíos. Llegó hasta el gran salón del dios de los muertos y lo encontró sentado en su trono con una figura a su lado. Perséfone ya no era la joven que había sido arrebatada de los campos de flores. Su piel aún tenía el resplandor de la luz del mundo superior, pero su expresión era distinta. Había una sombra en su mirada, una comprensión nueva en sus ojos. Había cambiado. Hades la trataba con respeto.
La vestía con túnicas tejidas de estrellas, la sentaba a su lado en los banquetes silenciosos del inframundo. No la había forzado ni la había tratado con crueldad, pero la había retenido. Hermes inclinó la cabeza ante el rey del inframundo y habló: Hades, vengo por orden de Zeus. El mundo se marchita. Deméter se niega a permitir que la tierra florezca hasta que su hija le sea devuelta. El dios de los muertos no mostró sorpresa. Sabía que ese momento llegaría. Su voz fue profunda y calmada cuando respondió: no me opongo a que Perséfone regrese, si ella así lo desea. Todos los ojos se volvieron hacia la joven diosa. Perséfone sintió su corazón latir con fuerza. Durante meses había estado en el inframundo explorando sus sombras, conociendo sus secretos. Ya no era solo la hija de la primavera, sino también alguien más, reina. Pero también extrañaba la luz del sol, el perfume de los campos, los brazos de su madre. Sí quería volver. Entonces Hades sonrió apenas, una sonrisa llena de certezas. Antes de partir, acepta mi última ofrenda, dijo, y le ofreció una fruta pequeña de color rojo oscuro, una granada. Perséfone la tomó con delicadeza, sin saber que en ese fruto se escondía la última pieza del destino. Comió 6 semillas pequeñas, dulces y misteriosas. Hermes sintió el peso del error en cuanto la vio masticar. La ley del inframundo era clara: quien comiera de su alimento pertenecería a él. Cuando Deméter vio a su hija regresar, corrió a abrazarla con toda la fuerza de su amor, pero la alegría duró poco. Los dioses hablaron, se convocó un consejo en el Olimpo, donde Zeus dictó la solución: Perséfone ha comido en el inframundo. No puede permanecer solo en la tierra, debe dividir su tiempo. Por cada semilla de granada que había comido, pasaría un mes en el reino de Hades. 6 meses bajo la tierra, 6 meses sobre ella. Deméter lloró de rabia, pero no podía oponerse al decreto divino, y así se selló el destino de Perséfone. Cada año, en primavera y verano, regresaría a su madre y la tierra florecería con su alegría. Pero cuando llegara el otoño, bajaría al inframundo y el frío envolvería el mundo, reflejando la tristeza de Deméter. Así nacieron las estaciones. Así nació el ciclo de la vida, la muerte y el renacimiento. Y así Perséfone dejó de ser solo la diosa de la primavera. Se convirtió en la reina del inframundo, la soberana de los secretos y la guardiana de los ciclos eternos. El viento de otoño susurraba en las hojas doradas, agitándolas como si fueran suspiros atrapados en el aire. Era la señal de que Perséfone debía partir. Deméter la abrazó con fuerza, como si al hacerlo pudiera retenerla en la superficie del mundo un poco más. Durante meses había caminado a su lado por los campos florecidos, riendo entre los trigales, tejiendo coronas de flores silvestres, sintiendo el calor del sol sobre su piel. Pero ahora, el aire se volvía más frío y con cada hoja que caía, la realidad se hacía inevitable. Su hija debía regresar al inframundo. Madre, susurró Perséfone, acariciando su rostro con ternura, no llores por mí. Deméter no respondió de inmediato. Miró el cielo grisáceo, la hierba que comenzaba a marchitarse, la tristeza reflejada en sus propios ojos. No puedo evitarlo, admitió con un suspiro, pero entiendo que este es tu destino. Perséfone le sonrió con dulzura y con un último beso en su frente se apartó lentamente. Caminó hasta la colina donde la entrada al inframundo la esperaba, oculta a los ojos de los mortales. No hubo un carruaje negro esperándola esta vez, ni una grieta en la tierra tragándola sin previo aviso. Ahora era ella quien descendía por voluntad propia. Y cuando cruzó el umbral entre los mundos, sintió cómo la oscuridad la envolvía, no como una amenaza, sino como un manto familiar.
Ella ya no le temía a las sombras. Los pasillos del inframundo brillaban con la luz espectral de los fuegos fatuos. Las almas errantes la vieron pasar y se inclinaron en señal de respeto. No era la misma joven asustada que había llegado hacía tanto tiempo. Ahora la conocían como su reina. Hades la esperaba en su trono, con la misma mirada profunda de siempre. Cuando ella llegó ante él, no hubo palabras, solo un silencio cargado de significado. Finalmente, Hades inclinó la cabeza, reconociendo su presencia, y Perséfone tomó su lugar a su lado, no como prisionera, sino como soberana. En la superficie el mundo sintió su ausencia. Las flores se marchitaron, los árboles quedaron desnudos, el frío se deslizó sobre los campos. Deméter recogió su manto y comenzó su espera. Así nació el ciclo de las estaciones. Cada primavera, cuando Perséfone emergía del inframundo, la tierra despertaba con ella, los campos florecían y los ríos corrían con más fuerza. Y cada otoño, cuando descendía de nuevo, el mundo reflejaba la tristeza de su madre con cielos grises y hojas caídas. Pero Perséfone ya no veía su destino con pesar, porque ella no pertenecía solo a un mundo, sino a ambos. Había nacido como la diosa de la primavera, pero ahora también era la reina de los muertos. Y en ese equilibrio de luz y sombra, de renacimiento y despedida, encontraba su verdadero propósito. Porque sin el invierno, la primavera no tendría significado. Los siglos pasaron y con ellos el mundo cambió una y otra vez. Reinos nacieron y cayeron, civilizaciones florecieron y se desvanecieron en el polvo del tiempo, pero el ciclo de Perséfone nunca se rompió. Aún hoy, cuando los campos reverdecen después del frío, cuando las flores se abren con el primer aliento de la primavera, su historia se susurra entre los pétalos que bailan al viento. El invierno siempre regresa, pero también lo hace la primavera. Y en ese eterno ir y venir, en esa danza infinita entre la luz y la oscuridad, Perséfone sigue caminando entre los mundos, recordándonos que la vida siempre renace, incluso después de la más larga de las noches. Gracias por acompañarnos hoy. Si disfrutaste de esta historia, suscríbete para más aventuras. Activa la campanita para recibir notificaciones de nuestros próximos cuentos. Déjanos un comentario abajo con tus sugerencias para nuevas historias. Hasta pronto.